Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен делегацийӗ Беларуҫ Республикинче экономика хутшӑнӑвӗсене ҫӳллӗрех шая ҫӗклемелли пирки калаҫаҫҫӗ унта. Калӑпӑшлӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртекенсене хавхалантарма паян Министрсен Кабинечӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн ҫӗнӗ мелне ҫирӗплетрӗ. Чӑваш тата мари театрӗсем вырӑнпа улшӑннӑ. Ҫак кунсенче икӗ енлӗ гастрольсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци ҫак кунсенче Беларуҫ Республикинче. Ӗҫ ушкӑнӗнче ҫавӑн пекех влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, предприяти ертӳҫисем. Раҫҫей элчипе Александр Суриковпа тӗл пулчӗҫ вӗсем. Александр Суриков Беларуҫ Республикин социаллӑ пурнӑҫӗн тата экономикин аталанӑвӗн хӑйне евӗрлӗхӗсем пирки каласа пачӗ. Кунта агропромышленноҫа уйрӑмах мала хураҫҫӗ. Ҫавна пула ялсенче халӑх шучӗ чакма пӑрахнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре те ялсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Газ кӗртессипе, ҫул-йӗр тӑвассипе тата фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗклессипе ятарлӑ программӑсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех темиҫе ҫул ӗнтӗ культура учрежденийӗсене ҫӗнетес ӗҫ пырать. Чӑваш Енпе Беларуҫ Республики ял хуҫалӑхӗнче, электротехникӑра, хими промышленноҫӗнче килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннине шута илсе пирӗн хутшӑнусем урӑх шая ҫӗкленме пултараҫҫӗ. Пирӗн, влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен, предприятисем хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшмалла, терӗ. Паян республика делегацийӗ Беларуҫ Президенчӗпе Александр Лукашенкопа тӗл пулать. Ҫавӑн пекех унти предприятисенче пулса курӗҫ. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер тата ҫемье ферми программӑпа патшалӑх пулӑшӑвӗ илекенсен халӗ укҫа-тенке ҫулталӑк ҫурӑра тата икӗ ҫулта тӑкакламалла. Строительство объекчӗсене тума вӑхӑт ытларах кирлӗ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫак йышӑнӑва паян Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Паян экономика тата политика лару-тӑрӑвне шута илсе хамӑр патра май килнӗ таран ытларах продукци туса кӑлармалла. Ҫавна май Экономика министерстви инвестици хывассине патшалӑх енчен йӗркелесси пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнет. 30 миллион тенкӗ ытла тӑракан проектсене пурнӑҫа кӗртекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗн ҫӗнӗ программине сӗнӗҫ. Вӗсем производствӑна ҫӗнетме оборудовани илсен тӑкаксен пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ҫурт-йӗр хутшӑнӑвӗсем пирки калакан саккунра та улшӑну. Вӑл нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене пырса тивет. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗнекенсем ҫурт-йӗр фончӗнчи хваттере тара илме хӑйсем пурӑнакан ялта е хулара ҫеҫ мар, опекун тӗпленнӗ вырӑнта та, халиччен кун кунланӑ ҫӗрте те пултараҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене вара ачисем 18 ҫул тултарсан та кун пек черетрен кӑларса пӑрахмӗҫ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Шупашкарти механикӑпа технологи техникумне педагогика колледжӗпе пӗрлештерме йышӑнни пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 200 000 чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ, вӗсенчен ҫурри каялла таврӑнман. Пуҫне хунӑ чӑваш салтакӗсене чысласа Мускавра ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче асӑну каҫӗ иртӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков каласа пачӗ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Мускавра ҫитес эрнере питӗ пысӑк событи пулать. Мускаври иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, вырӑсла каласан, Центральный музей Великой Отечественной войны на Поклонной горе пулать астӑвӑм каҫӗ. Ҫак каҫра ветерансем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак каҫра эпир кам иртнӗ вӑрҫӑра хӑйӗн пурнӑҫне пирӗн тӑван ҫӗршывшӑн хунӑ, ҫавсене пурне те аса илетпӗр. Ҫак тӗп музейра, иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, Поклонный горара, книга памяти пур. Унта пӗтӗм Чӑваш Енрен тухнӑ пӗтӗм вилнӗ ҫын иртнӗ ҫав список пур. Ҫавӑнта минута молчания пулать. Тата унсӑр пуҫне Мускавра Чӑваш Енте ҫуралса ӳснӗ ветерансем пурӑнаҫҫӗ, генералсем те, вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Иртнӗ вӑрҫӑ пирки доклад пулать. Ҫавӑнпа пӗрлех иртнӗ вӑрҫӑ культурӑра та йӗр хӑварнӑ. Иртнӗ вӑрҫӑри юрӑсене аса илсе питӗ пысӑк мероприяти тӑватпӑр. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионачӗ иртмелле. Ӑна мӗнле хатӗрленине Мускавра иртнӗ йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗн ҫумӗ Павел Колобков ертсе пычӗ. Хутшӑнакансем хушшинче ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗп секретарӗ Михаил Бутов, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тата Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва Европӑри 12 ҫӗршыв команди хутшӑнӗ. Раҫҫей, Беларуҫ, Аслӑ Британи, Германи, Итали, Испани, Норвеги, Польша, Украина, Финлянди, Франци, Швеци, пӗлтерчӗ Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин. Ҫавӑн пекех премьер-министр Олимпийский стадионри реконструкци ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Шӑмшака ҫемҫетмелли лаптӑксене улӑштармалла, чупмалли ҫулсем сарӑмне ҫӗнетмелле, трибуна айӗнчи пӳлӗмсене юсамалла. Асӑннӑ ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пӗтерме шантарчӗ вӑл. Хулана тирпейлессипе, спортсменсене вырнаҫтармалли хӑна ҫурчӗсене йӗркене кӗртессипе те ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑн улттӑмӗш Европа чемпионачӗ Шупашкарта тивӗҫлӗ шайра иртесси пирки иккӗленместӗп терӗ Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Мутко. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская. Ҫак кунсенче Василий Ржанов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче журналист, драматург тата патшалӑх ӗҫченӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Асӑну каҫӗ тӗлне музейра тӑван ҫӗршыва юратнӑран курав йӗркеленӗ. Кунта ҫыравҫӑн хайлавӗсемпе, сӑн ӳкерчӗкӗсемпе тата документсемпе паллашма пулать. Вӑл Муркаш районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Василий Тимофеевичӑн пӗчӗкренех вӗренес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ. 10 тултарсан шкулти стена хаҫачӗн редакторӗ пулса тӑнӑ вӑл. 12 ҫулта вара икӗ пьеса ҫырнӑ. Вӗсенчен пӗрне шкул сцени ҫинче те лартнӑ. Шкул пӗтерсенех республикӑри «Канаш» хаҫатра вӑй хума пуҫлать вӑл. Ленинградри театр институтне пӗтерет. Унтан вӑрҫӑ пуҫланать. Ҫапӑҫу хирӗнче паттӑрлӑхшӑн Василий Ржанов Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗсене тивӗҫет. Тутарсен паллӑ Булатов хушаматлӑ генералӗ пулнӑ. Вот унӑн аса илӗвӗсен кӗнеки пур. Эп вӑл кӗнекене аллӑмра та тытса курнӑ. Булатов генерал ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Василий Тимофеевича вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫапӑҫура пысӑк паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗн ятне илме тӑратнӑ пулнӑ. Анчах та, шел пулин те, штаб, ҫар е дивизи штабӗн автомашини нимӗҫ самолечӗсен нимӗҫ самолечӗсем пӑрахнӑ бомбӑсен айне лекет. Штабран нимӗн те документсенчен нимӗн те тӑрса юлмасть. Василий Тимофеевич вот Совет Союзӗн Геройӗ ята илеймест. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Василий Ржанов Шупашкарти халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн пекех ӳнер ӗҫӗсен управленийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Шӑпах ҫак вӑхӑтра республикӑра культура ҫурчӗсене ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха, тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра, ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Театр Василий Тимофеевичшӑн пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Сатира пьесисем, драма хайлавӗсем, фельетонсем, очерксем ҫырать вӑл. Вӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене яланах хапӑл туса йышӑннӑ, зал тулли халӑх пуҫтарнӑ. Татьяна Раевская, Республика. Ҫак кунсенче чӑваш тата мари театрӗсем ылмашуллӑ гастрольсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн спектаклӗсене Йошкар-Ола кураканӗсене кӑтартать. Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗ вара хӑйӗн юмахӗсемпе пирӗн пата хӑнана килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ «Яка карчӑк чиперленет» спектакле хак пачӗ. Ачасем чӗрӗ куракансем. Вӗсем сцена ҫинче пулса иртнине лӑпкӑн ларса кураймаҫҫӗ, юмахри сӑнарсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Яка карчӑк ялта пурӑнакан кӗтӳҫе Никитӑна килӗштерсе пӑрахать. 400 ҫултан иртнӗ пулин те ӑна ҫавӑрас тесе ятарлӑ шӗвек ӗҫет, кунран-кун чиперленет. Анчах та чунӗпе Яка карчӑках юлать. Никита ятлӑ ҫамрӑк вара Настьӑна качча илме хатӗрленет. Юратакан икӗ ҫынна уйӑрма Яка тата унӑн кушакӗ тем те пӗр шухӑшласа тупаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче ытти регион артисчӗсем пӗрре мар пулнӑ. Ылмашуллӑ гастрольсем сакӑр ҫул каяллах йӗркелеме пуҫланӑ кунта. 2007 ҫулта Ульяновск облаҫӗнчен килнӗччӗ. Ҫакӑн пек ылмашуллӑ гастрольсем иртнӗччӗ. Эпир вара 14-мӗш ҫулта Раҫҫей. Культура министерствине федераллӑ заявка ҫырнӑччӗ. Вара эпир ҫакӑн пек ҫӗнсе илсе Калмӑк Республикине ҫитсе куртӑмӑр. Вара пирӗн патра вӗсем пӗлтӗр кӗркунне килсе курчӗҫ. Эпир унта карӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ те Мари Республикинче виҫҫӗ спектакль вылять. Артистсен пӗр ушкӑнӗ унтан таврӑннӑ ӗнтӗ. Эпир унта ҫамрӑксен театрӗнче вылярӑмӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ пире. Сцена, театр сцени хӑйӗн асамлӑхӗпе пире тӳрех тыткӑнларӗ. Тата куракансен вырӑнӗсем. Вӗсем сценӑпа юнашар ҫав тери ҫывӑх. Ҫавӑнпа та эпир ҫав ачасемпе пӗр пулса ҫак спектакле вылярӑмӑр. Вӗсем патне кашни сӑмаха илсе ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Нумай ача садикрен пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн кашни хусканӑва, кашни сӑмаха ҫав тери тимлӗн итлерӗҫ. Енчен те унта хӑрушлӑх сиксе тухрӗ пулсассӑн пурте пӗрле вӗсем ҫухӑрса пулӑшрӗҫ тӗп героя. Кӑҫал тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр Раҫҫей культура министерствине Севастопольпе ылмашуллӑ гастрольсем ирттерме заявка тӑратнӑ. Театрсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ылмашуллӑ гастрольсем артистсене те, куракана та аталанма май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Кризис вӑхӑтӗнче ипотека илесси ытла теветкеллӗ утӑм. Анчах кунпа Раҫҫей Перекет банкӗ килӗшмест. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан ипотека Перекет банкӗн ҫӗнӗ программи ҫакӑн пек ятлӑ. Унпа килӗшӳллӗн кредита 11 тулли те 90-мӗш процентпа параҫҫӗ. Ҫакӑ кризис тапхӑрӗнче ҫынсемшӗн те пысӑк пулӑшу, Строительство отрасльне те малалла аталанма май парӗ. Программа пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Республикӑри 28 ҫемье 32 миллион тенкӗлӗх кредит илме пултарнӑ та ӗнтӗ. Банксенчи ипотекӑн вӑтам проценчӗсене илсен перекет 250 пин тенке ҫитет. Кредитӑн чи пӗчӗк виҫи – 100 пин тенкӗ. Пирӗн регионшӑн чи пысӑкки – 3 миллион. Кивҫене 12 уйӑхран пуҫласа 30 ҫулччен тӳлесе татма юрать. Ҫак программӑпа хваттере Строительство компанийӗнчен туянмалла. Ҫурта туса пӗтерни е ҫук-и пӗлтерӗшлӗ мар. Банк аккредитацине илнӗ ҫуртсенче хваттер туяннӑ чухне поручитель те кирлӗ мар. Ипотека центрӗнчех ҫурт-йӗр сутакан агентствӑсемпе тата строительство компанийӗсен ӗҫченӗсемпе канашлама пулать. Вӑл пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлет. Клиент кунта хӑйне канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене пама, заявлени ҫырма тата хваттере туяннӑ пирки документсене алӑ пусма пултарать. Пурӗ 160 тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ кунта. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗллӗ кредита ҫулталӑк вӗҫӗччен илме пулать.